Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абоны эфиры. Хуссар Ирыстонӕн Уӕрӕсейы Федераци цы финансон ӕххуыс кӕны, уый гуырахст 2016 азы уыдзӕн 8 миллиард сомӕй фылдӕр. Мӕскуыйы фембӕлдысты Тыбылты Леонид ӕмӕ Владимир Путин. На это должность предусмотрено, по-моему, 8,2 миллиарда рублей, из которых 3,6 миллиарда – это инвестпрограмма, которая предусмотрена до 2017 года, включительно 2017 года. Нӕ республикӕйы фӕфылдӕр уыдзӕн автотранспортон пошлинӕ. По сегодняшним ставкам стоимость оформления, таможенного оформления составляет около 4,5 тысяч рублей, и по новым ставкам это будет примерно 9 тысяч рублей. Йӕ бахардзгонд электроэнергийы фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдонӕн энергоресурс хицӕн кӕны сӕ рус. Слишком много задолженности, слишком большие суммы задолженности. Будем прибегать к крайним мерам. Без предупреждения будем отключать. Абон Мӕскуыйы фембӕлдысты нӕ республикӕйы президент Тыбылты Леонид ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд бирӕ фарстытыл, кӕцытӕ здӕхт уыдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ахастытӕ райтынг кӕныны хъуыддагмӕ. Уӕлдайдӕр та нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты ӕмӕ ӕндидзынгӕнӕн процессыл. Хуссар Ирыстонӕн Уӕрӕсейы Федераци цы финансон ӕххуыс кӕны, уый гуырахст 2016 азы уыдзӕн 8 миллиард сомӕй фылдӕр, банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты цӕрӕн хӕдзӕртты, паддзахадон драмон театры, сывӕллӕтты рынчындоны комплексы арӕзтӕдтӕ. Иумиагӕй сисгӕ фарстытӕ цадӕггай скъуыддзаггонд цӕуынц, банысан кодта президент. Владимир Путин ма ӕрдзырдта ӕхсӕнадон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл дӕр, уыцы нымӕцы Женеваг бадзырдты тыххӕй дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ бӕстӕты хсӕн ахастытӕ фидардӕр кӕнынц алы фӕдыздӕхӕны дӕр. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕ ӕдӕрсгӕ цӕуы ӕндидзынгӕнӕн процесс кӕронмӕ бакӕныны хъуыддагмӕ, фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ уӕддӕр ӕддагон агрессийӕ бахъахъхъӕнын у приоритетон. Вы знаете, что Россия продолжает с 2008 года оказывать поддержку республике. Вот на эту должность предусмотрено, по-моему, 8,2 миллиарда рублей, из которых 3,6 миллиарда – это инвестпрограмма, которая предусмотрена до 2017 года, включительно 2017 год, а там и жилищная, жилищная программа жилищного строительства, там и театр драматический да, да, там больничный комплекс, включая детское отделение, родильное отделение. В общем, и целом вопрос решается, двигается вперед. Мы сотрудничаем и на международной арене, имея в виду и Женевский формат переговорного процесса по Кавказу. МИДы в постоянном контакте друг с другом. Но возникал вот вопрос для того, чтобы мы с вами на следующей встрече поговорили. Добро пожаловать. Спасибо, Владимир Владимирович. Огромное спасибо за нашу сегодняшнюю встречу. Она важна тем, что есть определенные вопросы, которые мне хотелось бы с вами переговорить, обсудить. Но так хочется отметить, что благодаря всемирной поддержке России в Южную Осетию пришли мир, спокойствие. И главная сегодня задача руководства республики, народа республики сохранить стабильность, к которой мы шли за последние 4 года. Мы сегодня уверенно идем в вопросах восстановления республики, к завершению этот процесс подходит. И работаем над развитием разрушенных войной экономики и социальной сферы. И здесь я хотел бы отметить, что республика твердо, уверенно идет по вопросам сближения с Россией. Договор, который мы подписали о союзничестве и интеграции, вывел нас на очень высокий уровень обеспечения безопасности и взаимного сотрудничества. В Южной Осетии высоко ценят и гордятся тем, что республика обрела статус союзника России, потому что вопросы безопасности от внешней агрессии все-таки вопрос приоритетный и стоит как бы под номером один. То, что у нас ведется работа, большая работа ведется, я конкретно хотел бы проинформировать вас о строительстве и отдельных объектов в целом и отметить, что помощь, которая идет, она направлена таким образом, чтобы она всегда находила своего адресата. И таким чудом отклонений, чтобы не было. Оттого были разные примеры в предыдущие годы. Мы уверенно, я сегодня могу сказать, что мы ушли от этого принципа, и у нас получается. Хочется заверить вас, Владимир Владимирович, и Россию в том, что мы идем по выбранному нашими предками пути. И, конечно же, вот этот настрой сохраняется, и в большей степени он связан с тем, что мы получаем серьезную поддержку, лично вашу поддержку касательно развития республики, нашего народа, от которого я хотел бы передать самые горячие пожелания вам, здоровья и процветания в мире. Спасибо. Спасибо. Хуссар Ирыстоны районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фарстаты фӕдыл дзырд цыд президент Тыбылты Леонид ӕмӕ Газпромы сӕргълӕууӕг Алексей Миллеры фембӕлды рӕстӕджы. Афтӕ ма дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ ӕркастысты нӕ республикӕ газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл Газпром цы генералон схемӕ сарӕзта, уый фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны газон-транспортон инфраструктурӕ райтынг кӕныны перспективӕты фарстытӕм. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы схемӕ реализаци кӕныны хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн республикӕйы цӕрджыты ӕппӕт гуырахстӕй ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны хъуыддагӕн. Фембӕлды рӕстӕджы Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг ахсджиаг ӕмӕ приоритетон фӕдыздӕхӕн у республикӕйы къухдариуӕгадӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма ӕрдзырдта ӕндӕр ахсджиаг фарсты фӕдыл дӕр. Уыцы нымӕцы Газпромы оптоволокон къаналы фӕрцы республикӕмӕ ног интернет-провайдертӕ ӕрхонын. Уый фӕхъаз уаид конкуренцийӕн. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Уагъд ӕрцыд профцӕдисты хыгъдон ӕвзарӕн конференци, дзырд цыд бирӕ ахсджиаг фарстытыл. Йӕ сӕрдарӕй фӕстӕмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд Джергаты Жанна. Банысангонд ӕрцыд ӕмӕ профцӕдисты уӕнгты нымӕц кӕй фӕфылдӕр. Конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Нӕ республикӕйы профцӕдисы хыгъдон ӕвзарӕн конференцийы боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕхсӕз фарсты. Афӕдзы дӕргъы сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радта профцӕдисты советы сӕрдар Джергаты Жанна. Ацӕугӕ аз фӕфылдӕр профцӕдисты уӕнгты нымӕц, фӕлӕ бирӕ нӕ. Ныр сӕ нымӕц у 3000 адӕймаджы онг. Конференцийы ма дзырд цыд фӕсивӕды куысты бынӕтты сифтонг кӕнын, куыстхъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕндӕр фарстыты фӕдыл. Совету профсоюза я пожелаю иметь хорошего квалифицированного специалиста, юриста. Юрист нужен обязательно в профсоюз. Так же, как и техник по безопасности, охране труда и безопасности. Конференцимӕ хайад райстой парламенты сӕрдар Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик. Профцӕдисы советмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг басидт, цӕмӕй санитарон-курортон ифтонгадӕй дарддӕр ма агурой ӕндӕр амӕлттӕ дӕр профцӕдистӕм ӕндӕр уӕнгтӕ ӕрбахоныны тыххӕй. Архайын хъӕуы ууыл дӕр, цӕмӕй профцӕдистӕ сӕ архайд фӕактивондӕр кӕной. Пухаты Эрик ӕрдзырдта хицауады проектты фӕдыл, кӕцытӕ здӕхт сты фӕсивӕд ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕхсӕн хицауадон бадзырдты фарс балӕууыны фарсмӕ. Что же касается пенсионеров, то, что было прописано в соглашении, значит, российская сторона берет на себя обязанность довести уровень пенсионного обеспечения своих граждан, граждан Российской Федерации, постоянно проживающих на территории Южной Осетии, до среднего уровня северокавказских республик. То есть это 10 400 с чем-то рублей. На себя берет эта обязанность. В настоящее время в это соглашение пока попадают те люди, которые получают за пенсию в Алагирском, ну, через Алагирский филиал, это около 660 человек. И там, значит, пенсия будет повышаться тем, у кого пенсии ниже 10 тысяч. Фӕндон бахаста, цӕмӕй районты дӕр профцӕдисты хайадтӕ бакӕной. Хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн профцӕдисты куыст нымад ӕрцыд ӕвӕрццагыл. Советӕн та фӕстӕмӕ сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Джергаты Жанна. Уый бузныг загъта делегаттӕн, семӕ кил кӕй бафтыдтой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сын разӕй ис стыр куыст. Не все охвачено, не все сделано, многие пробелы в нашей работе есть, не везде созданы профсоюзные организации, а там, где созданы, тоже не везде эффективно работают, но в основном систематическая работа по защите прав человека, работающего, ведется. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ конференцийы куыст банымадтой фӕстиуӕгджыныл. Тыбылты Эльвира Бететалим информацион рауагъд абон. Ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕмӕ автотранспорт ласыны тыххӕй пошлинӕйы уагӕвӕрд. Бӕрӕг фӕфылдӕр уыдзӕн ног зынаргъ машинӕты пошлинӕ. Уӕрӕхдӕр Коцты Зӕринӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы территоримӕ автотранспорт ласыны тыххӕй фӕфылдӕр уыдзӕн таможнӕйон пошлинӕ. Уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр уыдзысты республикӕйы бюджетмӕ ӕфтиӕгтӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон уавӕр хынцгӕйӕ, республикӕйы паддзахадон таможнӕйы комитеты къухдариуӕгады хъуыдымӕ гӕсгӕ, иууыл тынгдӕр хъуамӕ фӕзынаргъдӕр уой сӕ рауагъдӕй ӕртӕ азӕй фылдӕр кӕуыл нӕ цӕуы, ахӕмтӕ. Ома ног автомашинӕтӕ, кӕцыты аргъ у милуан ӕмӕ ӕрдӕг сумӕй фылдӕр. Вчера на заседании правительства было вынесено новое постановление, где отражаются таможенные ставки на транспортные средства, ввозимые на территорию Республики Южная Осетия. Так, например, транспортные средства, обычно завозимые на территорию Республики Южная Осетия местными гражданами, бывают от 7 лет, от года выпуска, более 7 лет. И обычно рабочий объем бывает не более 3 литров. Так, на сегодня, по сегодняшним ставкам стоимость оформления, таможенного оформления составляет около 4,5 тысяч рублей, и по новым ставкам это будет примерно 9 тысяч рублей. Но это не очень отразится на кармане наших граждан, так как транспортные средства стоят, конечно, дорого, и человек, заплативший 300 тысяч рублей, 400 тысяч рублей, сможет оплатить нам 9, те 9 тысяч рублей, которые нужны для таможенного оформления. Данное постановление вступит в силу в течение после 30 дней со дня его опубликования в средствах массовой информации. Ныр цы таможнӕйон пошлинӕ архайы, уый фидаргонд ӕрцыд 2009 азы ӕмӕ дзуапп нал дӕтты абоны домӕнтӕн. Уый фӕстиуӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ республикӕйы территоримӕ цы автотранспорт ласт цӕуы, уымӕн йӕ таможнӕйон пошлинӕ фӕфылдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма практикӕ куыд ӕвдисы, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы цы зынаргъ автомашинӕтӕ ис, уыдон эксплуатаци кӕныны тыххӕй пайда кӕнынц рӕстӕгмӕ ввозы схемӕйӕ. Уый та халы таможнӕйы закъон. Коцты Зӕринӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Газ ӕмӕ рухсы тыххӕй дӕргъвӕтин рӕстӕджы йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдонӕн хицӕн кӕнынц сӕ рухсытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр нӕ хӕсджын у йӕ фиддонтӕ фида, фӕлӕ уый ӕмрӕстӕджы хӕсджынтӕ хъуамӕ развӕлгъау фӕдзӕхст цӕуой. Тему дарддӕр кӕны Гӕззаты Еленӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» цалдӕр хатт бафӕдзӕхста цӕрджыты, бахардзгонд электроэнергийы тыххӕй афоныл йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдонӕн ӕй кӕй хицӕн кӕндзысты, уымӕй. Ахӕм фӕдзӕхстытӕ нӕ бандӕвтой бирӕтыл ӕмӕ сын нырма сон ӕгъдауӕй хицӕн кӕнын райдыдтой сӕ рухсы телтӕ. Куыд горӕты, афтӕ республикӕйы районты дӕр ис ахӕмтӕ, кӕд сӕ дзӕвгар мӕйты дӕр нӕ фидынц бахардзгонд электроэнерги ӕмӕ газы фиддонтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн паддзахадӕй фӕхӕсджын сты стыр фӕрӕзтӕ, кӕд сӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы афоныл бафидын. Йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдон ныхмӕ ист цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Бирӕты цымыдис кӕны, электроэнерги куыд хицӕнгонд цӕудзӕн, уыцы уагӕвӕрд. У очень многих наших абонентов образовалась большая задолженность, и мы вынуждены даже без предупреждения, без уведомления отключать от электроснабжения эти квартиры. Слишком много задолженностей, слишком большие суммы задолженности. Будем прибегать к крайним мерам. Без предупреждения будем отключать. Энергоресурсы кусджытӕн закъон фадат дӕтты афоныл йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдонӕн сӕ рухсытӕ ахицӕн кӕнынӕн. Фӕлӕ уый ӕмрӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у электроэнерги ахицӕн кӕныны процедурӕ бахъахъхъӕнын дӕр. Адӕм хъуамӕ развӕлгъау фӕдзӕхст ӕрцӕуой, кӕд цӕрджытӕн рӕстӕгыл сӕ бон нӕу сӕ хӕстӕ бафидын, уӕд та хъӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куырдиат бадӕттын, кӕй сӕ бафиддзысты, уый фӕдыл. Гӕззаты Лена, Кокойты Александр, информацион рауагъдабон. Сыгъдӕггонд цӕуы Цхинвалы донхӕры къанау. Мелиорацийы кусджытӕ арӕх бахъӕуы йӕ сыгъдӕг кӕныныл кусын, алыхуызон быронӕй йӕ байдзаг кӕнынц цӕрджытӕ. Ацы аргъ ахсджиаг уымӕн у, ӕмӕ цӕрджытӕ сӕ цӕхӕрадӕттӕ донхӕр кӕнынц ацы аргъы донӕй. Паддзахадон уагдон мелиорацийӕ кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Цхинвалы архы донхӕры къанау сыгъдӕг кӕнынмӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мидӕг уыйас бырон ис ӕмӕ йӕ сыгъдӕг кӕныныл бахъӕудзысты къуырийӕ фылдӕр. Закъонмӕ гӕсгӕ архы алфӕмбылай цы территори ис, уымӕй 6 метры дыууӕрдӕм дӕр хауы архы территоримӕ. Гафезы уынджы кӕрон фенӕн ис ахӕм бынӕттӕ дӕр, ӕмӕ архы уӕлӕ сарӕзтой цӕхӕрадӕттӕ. Проблема ӕрмӕст быроны мидӕг дӕр нӕй, бирӕ азты дӕргъӕм сыгъдӕггонд кӕй нӕ цыд, уымӕ гӕсгӕ спыхс ӕмӕ байдзаг алыгъуызон бӕлӕстӕй. Ныр сӕ сыгъдӕг кӕнынц паддзахадон уагдон мелиорацийы кусджытӕ. Хуыгаты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм куыстытӕ хъӕуы бакӕнын Цхинвалы ӕмӕ Знауыры районты дӕр, Дменис ӕмӕ Уелиты хъӕуты, уымӕн ӕмӕ ацы хъӕутыл цӕуы иууыл стырдӕр донхӕры къанаутӕ. Уый ма куыд загъта, афтӕмӕй адӕм сӕхӕдӕг архмӕ сӕ бырон куы нӕ каликкой, уӕд сӕ куыст дӕр уаид ӕнцондӕр. Афтӕ арӕх нӕ хъӕуид арх сыгъдӕг кӕнын дӕр, ныр та йӕ ӕрвылаз дӕр дыууӕ-ӕртӕ хатты сыгъдӕг кӕнынц. Джиоты Оксана, Богаты Азиз, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Республикӕйӕн аккаг ӕмбӕстӕгтӕ хъомыл кӕныныл кусы Знауыры астӕуккаг скъола дӕр. Ацы ахуырадон уагдоны иуӕндӕсӕм къласонты фылдӕр хай ныридӕгӕн зонынц, цы професси равзӕрдзысты, уый. Скъолайы ахуырадон процессимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Знауыры районы астӕуккаг скъолайы ахуыр кӕны 133 сывӕллоны. Уыдонӕй иттӕг хорз нысӕнттыл ахуыр кӕнынц 15 сывӕллоны, ӕртын та цыппортӕ ӕмӕ фондзтыл. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ахуыры аз. Куыд алы скъола, афтӕ Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иваны номыл Знауыры районы астӕуккаг скъола дӕр ацы бонмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны активонӕй. Ацы аз скъолайы ис фараст рауагъдоны. Уыдонӕй дыууӕ скъола каст фӕуыны фӕстӕ фӕнд кӕнынц сӕ ахуыр республикӕйӕн ӕддейӕ адарддӕр кӕнын. Ныридӕгӕн сӕ сомбоны професси равзӕрстой дӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Борис Саксудов у Уӕрӕсейы ӕфсӕддон службӕгӕнджыты сывӕллӕттӕй. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ йӕ йӕ фыдыл фӕнды ӕфсӕддоны професси райсын ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын. Я хочу стать, как мой отец, военным, так как я посмотрел, ну, на его заслуги, так как он работает, и мне также хотелось бы приносить пользу, ну, всей стране, защищать свою родину, ухаживать за своими родителями, давать им помощь. Также я хочу защищать и Южную Осетию, потому что за все это время я привык к осетинам, к народу. Это, ну, это очень добродушный народ, они очень добрые. Скъола куы фӕуӕм, уӕд мӕ фӕнды медицинский институтмӕ боксӕм, цӕмӕй дзӕбӕх дохтыр росӕм нӕ республикӕйы адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Сӕ низтӕ сын сафын. Скъоладзауты хсӕн бирӕ ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ тырнынц ахуыры бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ, хайад исынц алыхуызон олимпиадӕты, цыран сӕхи равдисынц иттӕг хорз. Ӕрӕджы дӕр та ахуырдзаутӕ хайад райстой районон олимпиадӕйы. Сывӕллӕттӕй цалдӕр ахызтысты дарддӕр ӕмӕ ныр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц республикон зонадон-практикон конкурс «Шаг в науку»-мӕ. Знауыры районы астӕуккаг скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕг Чилӕхсаты Майя загъта, зӕгъгӕ, кадртӕ сты ифтонг, ис сӕм хорз специалисттӕ, кӕцытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕнынц сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн. Ахуырдзауты нымӕц та азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Я очень рада сказать об этом. Вот такая тенденция у нас пошла, что в последние годы в начальную школу у нас поступает много обучающихся. Но у нас малокомплектный класс. В первом классе у нас обучается на сегодня 18 человек. Во втором классе 22 человека. Это очень радует. Очень надеемся, вот, ждем новое пополнение, новый первый класс. Их тоже будет около 20 человек. Это, конечно, радует. Это показывает, что демография у нас улучшается. У нас коллектив укомплектован специалистами. Все специальности есть, да, все. Ну, проблем нет. Проблем нет. Ну, была проблема с иностранным языком, но к нам ездит и учитель из города, из Цхинвала. Скъолайы ис хӕрӕндон 100 сывӕллонӕн. Ам ахуырдзаутӕн цӕттӕ кӕнынц алыхуызон хӕринӕгтӕ. Абон сӕ мыдтъефтъелтӕй хъӕрмхуыпп, пырындзы кас ӕмӕ цай. Меню арӕзт ӕрцӕуы къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Каждый день у нас мясное, каждый день второе отличное. Детишки сейчас за обе щеки кушают. И такие довольные, и такие прямо жизнерадостные. Скъолайы педколлектив сӕ сывӕллӕттӕн фыццаджыдӕр амонынц, цӕмӕй уой ӕгъдауджын, зӕрдӕргъӕвд ахуырмӕ, цӕмӕй сӕ фидӕны рацӕуа хорз адӕймӕгтӕ. Ӕлтаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нардо фембӕлдмӕ эфиры.